Nkosazana, thatha lo muthi lo usebenzise njengoba ngikutshelile, ungalenzi iphutha. Uyobona indoda koze kuse inkonkoshele. Hamba ungavalelisi. Ngiyabonga baba. Musa ukubonga, hamba. Ungabheki emuva. Hamba. Okay, next. Ah, Tata Sangoma. Mfana donsa isihlalo lesi. Hlale khona la. Thank you. Oh, greetings, Ntate Sangoma. My name is Bobby, but not Valentina, of course. Well, I was told that you are the man to help me. Hey, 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 hey. Vale, Vini Valentino ilokhu. Ubani sangoma? Oh, I'm sorry. Oh my gosh. But I was under the impression that you were Sangoma. Mfana. I'm not isangoma. Mina ngiwuheqeba, hayi isangoma. Oh my gosh. Ungazongidelela mfana ndini. I'm sorry. Ntate Ngithe heqeba. Whatever that is. Well, I need your help. Can I call you my traditional doctor instead? Uphazamisa idlozi. I need your help. Uyabona ukuthi le nhloko yo Ben 10 lena. Engazi ukuthi kwenzakalani lana ngabantu abaphansi. Mfana ndini, before ngikhuluma, ngaphambi ukuthi ngikhulume. Ngicela inhlawulo la phansi ka. Njengamanje. Oh, Renzo, what was I thinking? Oh, I'm sorry. Oh, there you go. Ah, izishumi ezingaki. There. Beka phansi mfana. Kulungile, kulungile, kulungile for intsha lefana njengawe. Kulungile lokho. Khala namakade khala ngobisi. Ooh, I have so much problems. My partner and I are going through some marital problems. And if you ask me, I'd say the spark is just not there anymore. That's why I need the love potion. Hmm? Ezothando. Ubala lo mfana ndini. Khuluma nini amadlozi? Ah. Yes, madam. Me, I'm coming now. I'm coming, madam. Now, now. Lalela mshana, thatha lela phepha elibovu njengamanje wena. Phuthuma. Nkosazane, awutshele mina ngitshela belungu. Sengangakuphoxa kodwa phambilini nje. Hohang. Empa fela ntho e ke e buang ke hore Mr. ka mona ke Mokreste. Ee, la o sebedisa Bibele motho eno. Jwale nna ke kutlwe ba re tjhe, Bibele ha o tloha ho motho mo, motho ha o bone ka ntshe. Hehe. Okabani wona umuthi? Ha ke tsebe ke ntho e ba e buang strateng Mafenuka. Awusho nkosazane, sengangakutshela ukuthi mina Mafenuka lona ukuze ngibe uheqeba ngahlala lapha ya iminyaka ewu-7 he inyanga eziwu-7 77 days 7 months no 7 seconds ngihlala nenyoka enamakhanda awu-7 ngaphansi kwamanzi ukuze ngibe uheqeba lo ombonayo. He, ke a o tshepa e moholo. Uyabona ke ingakho ngikuthembisa ukuthi umuthi wami mangasebenzi ngokukhulu ukushesha ngiyakubuyisela back use ulento 300 rand wakho. 300 rand ba batho Mafenuka. Mara jwale empa no di la se mos motho a ene le 150. Ayibo, phela uyabona umuthi wokuthi kukhuphuka iholo nelami kumele likhuphuke ngoba umuthi lowo hey umbeqolo. Nna jwale e se le daylight roba. Kahle kahle wena uthi isizathu esenza ukuthi akudivorce lo muntu wesifazane ingoba nakhu uthola ukukhushulelwa kwezomholo. Yes, my dear traditional healer. By gosh, how is it my fault that I'm good at what I do? Huh. Boo is just jealous because I had a raise. Huh. Okay, lalela ngizoyilungisa noma kanjani le ndaba ungakhathazeki, right? Should I call my partner in? Oh, kanti ukhona la? But you said I should bring my partner. My partner is outside. Hayi bayekhona akangene siyilungise manje le ndaba iphele. Huh. Baby! Yeah. Hi, baby. Baby. This is my partner. Dijo di lokile he baba. Oh, bengifile indlala. I'm just hoping gore o latile dry cleaner ka ausi. Ee, ke ntse jalo mede. Ka mane ka toropong yago. Ha re qeta ho ja mona nako so hlatswa dijana because ha ke rate dikotlolo tse tletseng sentle. Ho lokile mme. Eya. Ke tla etsa jwalo. Okay. E ka ba ho na le ho hong ho mele matla o hloka. Che. Ke a leboha. Ke eng ka eo? Ho etsahalang? Ha se o ka re se ho na le stay softnyana se se keneng hare ho yena. Ah, myeke lo uzoba right. Ho na le ho hong ho etsahalang. Ho nkga lefutha mona lehotlo le a nkga. Hayi. Yazi ukudla kwa awusi kumnandi. Awusuka madoda. Ha ke sa di batla le dijo tseno. Ma, Awu, uchaza ukuthini mawuthi lo muntu lona useyakulandela ke manje? Motho o mphileng ngwana ha se o nyolosa mogolo. Ke beka mena yetwa ntho eno. Wa tseba ntate o ne a sa nlatelang ke tsa hore o tla nkakela dibotlolo tsa maemo. Awu, botlolo tsa maemo. Awu, yini amabhotlelo maemo? Ke tsebe ke tse mona tse turang tsa bomedeme. Madam. Manje uchaza ukuthi lo muntu lona useyakuthanda manje. Wawurata. Ke tshwanetse ke nahane ntate Mafeno ka ha ntate a ntsa nyonyobela kitcheneng a ntjwetsa hore wa nrata. Sure. Ngathi kuphambene inkomishi ke la manje. Yo nna ke kopa o lokise dikomishi tsa hao ntate Mafeno ka experience e mona ya hao ya dilemo tse supileng. Wa tseba hona jwale tjena Medeme o batla ho ntebela le mosebetsing monana. Okay, lalela. Ngizokunika elinye ibhodlela elinamanzi. La manzi lawa azokusiza ukuthi mawasebenzisa le boss yakho le izophumphele kuwena. Khuleka, soyilungisa. E le gore ke go botse ga kae gore mosadi o wa go loya ke ra ausi wa go loya wa go tšhelela wa go sa kgone go bula matlho a gago o bone. Aloye bani mina? Yebo, uyakuthakatha ntwana. Wena lento ngathi sewuyigibeza intaba. Oh, ngigibeza intaba mina. Ngigibeza intaba mina. Akusuwe lo ohamba utshela wonke umuntu uthi yazi ukudla kwa osukumnandi yonke into ya osimnandi ncincinci udla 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 kusuwe. Kodwa nawe uyazi ukuthi yonke into ka awusimnandi. Ntwana, yonke into nasembhedeni kumnandi. Ke ga mologo go bose. Uyabona manje sungifaka amagama emlonyeni. Ake ngifake amagama emlonyeni. Don't patronize me wena. Ke bona eng? Setšhatšha sela sa gago se ntšwela ka mo motseng wa ka se gata kosene se sepela se re kwa. Ah, phela manje sewuyakhohlakala ke manje. E re ke go botse something. Ge e le gore o nagana gore pelo ya ka ke mpe ka mokgwa o naganang ka gona, a se ntšhe o bona ge ka gore mamohla o robala mo. Hawu mara manje usokusho ukuthi ngilale ngeke ngikhona ukulala ekamereni lami. Hawu sweetie ngiyakucela. Oh, Vinqo. Vinqo. Ya wena. Mafenuka bright food. Hey, uyadelela ndoda ndini, he? Ufela ukuthi imemfu nje la ejendini lomlungu, he? Iphi inhlonipho? Siphi isizotha? Hey. Ungenwe yini? Mathapelo uthule thini ungamkhuzi lo muntu. Eh wena, number 1, azange mina nithi memfu. Number 2, wena you are a witch, uyaloya, uthakatha msazi yami. Uyazi uyadelela ndoda ndini. Futhi hamba la mani. Hamba. Uyanithuka Satan. Uyazi ukuthi mina ningawuthakatha, unibheke kahle mina, niphuma kudeni yo. Felang bathong hle ntate ehle le wena ganthe o tjena na ke sane moratuwa le wena wa loya. Hayi baby, aniloya, anithi ndizafunda ngalo. Uye lo ndizafunda ngaye, ndihambe nami ndima spuna spuna, ndikhafula. Nibiza gama lakhe. We Mathapelo. Angithi nini ngixolisile kunina. Manje yini ukuthi nizongidelela lana kwamlungu mani? Nizongixoshisa. Ningenwe yini nina? Mafeno kahle. Mafeno wokunuka yini? He kukwamlungu lana nizongixoshisa mani. And niyasuka futhi nithi ngiyathakatha. Vele. Niyazi ngiyangithuka. Ngizonihlawulisa ngifuna imbuzi njengamanje. Ufuna mbuzi? Uyangizwa mani? Ewe. Wena ufana nembuzi, ufuna inye mbuzi. Wadwaba. Asambe baby. Futsak, hambani njengamanje. Ayiye, hamba. Siyashedol. Nasi isilwane singigulela bo.